Alhamdulillah cuaca cerah. Dalam rangka konklus ini suara alam burung perkutut Garut New Normal Cup yang pada hari ini didukung oleh cuaca yang sangat cerah, dihadiri rekan-rekan Kung Mania dari Surabaya, dari Madura, dari Probolinggo, dari Bandung, dari Ciamis, dari Tasikmalaya, Cirebon, dari Serang, Banten. Nah inilah Yaka Beat Farm Cirebon. Ini sambil pegang ini tuh. Nah dari Tasikmalaya, dari Ciamis, ini Tiga Darah. Nah inilah yang baru dilantik Pengda KBB Komunitas Bandung Barat. Ini ada Cair Beat Farm. Mana Pak? Ayo siap. Alhamdulillah kita bersilaturahmi bersama. Nah ini ada sesepuh-sesepuh kita. Ini dari PVJ Beat Farm. Ada dari perwakilan Jimat Beat Farm. Nah itu dari Agrobur, dari Su Beat Farm. Ini ada ketua juri Pengwil Jabar. Ini Ko Acun sebagai provokator. Inilah lomba, alhamdulillah cuacanya cerah. Ini dari Manila bersama dengan Bapak siapa? Jody Pak. Oh, Bapak Jody. Nah ini bos Manila ini, yang burungnya top-top. Alhamdulillah semuanya penuh. Mania yang hadir tidak bisa disebutkan satu persatu. Nah, dari Cianjur, Bandung. Eksis BF. Eksis BF, alhamdulillah hadir. Nah. Ya, mudah-mudahan juri yang bertugas senantiasa disehatkan dalam bimbingan dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ada Haji Dul dari Surabaya, dari Madura ini. Inilah perawat nasional. Nah, Tulus. Nah, ini dari kru Python Probolinggo, dari nggak salah saya. Selamat datang di kota Intan Garut. Dari saya Beat Farm, alhamdulillah hadir. Dari Banyumas, Long Camp. Nah ini Haji Ribut, waduh ini juga perawat handal ini. Nah juga dengan Ketua Pengda Surabaya. Ketua Pengda Surabaya, alhamdulillah sama-sama hadir. Nah ini Triple AP. Nah semua tidak bisa disebutkan satu persatu. Nah, ini ada dari Cianjur, dari Bibi, dari Banyumas juga. Semua burungnya mau kerja, dan rekan-rekan yang punya burung bagus juara, amin.